Halleluiah. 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 I Topa pahtawi in khut bengin a hong ziahziah lai ding hi leh. Halleluiah. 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 Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh, vekpi in tu kik ni leh. Khai leh Lai Siangtho simna nei khawm ni maw? Hong suah theih leh, vekpi in ah sim khawm dih ni leh. Sawltak a lian 16, 34na. Tua ciangin a inn ah amaute ciahpihin an a pia hi. Tu-in Pasian thu um uh ahih manin amah a kipan a innkuanpih khempeuh a lungdam mahmah uh hi. I simkhiat Topa kammal eite adingin a thakin Topa in thupha hong sak ta hen. Hih lai-ah innkuan bup gup ngahna maw, gupna, innkuan bup gupna ci-in ah, kithulu dingin ah guang nuam hi hang. I lungdam theih nadinga innkuan bup a gup ngah leng lungdamna lianpen ahi ve. Halleluiah. Lungdam kohkum i cih mah bangin ah i lungdam theih, i lungdamna na dangte tampi tak lungdamna, lungdam kohna om ahi zongin ah tuate tungah lungdam koh theih nadingin ah, i lungdam tawntung theih nadingin nate ni khat ni nih a lungdam ciang bek hi loin a tawntunga lungdam theih nadingin ah innkuan bup gup i ngah ding tua thupi pen hi. Topa in ah a thakin ah hong telsiamsak hen la, innkuan bup, innkuan bup in ah ZCC pawlpi mi khempeuh gup ngah innkuan mimal kim ahi dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Khai leh hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Sawltak a lian 16na sung hi in ah tua lai panin en suk lehang a neu 6na panin ah 10na kikal sungah bang mu hiam cih leh, hih pen Paul tawh, Timote tawh, Silas tawh amau a mission kuanna a vial nihna ding kipan hi in ah, tua lai-ah amau teng hong kithuahto hih a neu 1 panin a kipan sukin a hiang 6na pan i et takteh bang mu hiam cih leh, a paina uh mun nih pen khial ci pak mai ni. Kha Siangtho in ah phal lo in ah pai thei lo. Hih 1 panin ah 5na ciang i et suk ciangin ah kimu in cin. 6na panin ah Paul tungah khatvei zan khat Pasian in ah mang musak in ah, mang a muhsak tak ciangin ah a mang sungah Macedonia gama mi khat a mang sungah pasal khat musak in ah, tua in ah kote hong huh inla ko kiangah hong pai un ci-in ah na na kho in, na na sam in. Hih lai-ah a neu 6na panin ah i simsuk tak ciangin ah 8na sungah, 9na sungah Troas khua ah a tun ni zanin Paul in a mang mu a, Macedonia gam mi khat in ama kiangah Macedonia gamah hong pai in, hong pai inla kote hong huh in ci-in a thum hi ci. Tua bangin a muh pen la sungah ahi zong, thu a kigen ahi zong, Macedonia sapna mate, Macedonia ci-in ah a kigengen zong za ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah amau zong tua lamah a tomin ah ci leng, tua hih Troas panin ah paikhia in ah Macedonia gam a cih pen, amau pen Asia gam a pai ding kim lai hi in, Pasian in Kha Siangtho in a phal loh takteh Macedonia gam a cih pen tulai-a Europe gam hi in ah, nung lama kua sia khat a khat in, tulai-in zong tua lamah a pai zote Pasian thu, gupna thu kisam mahmah hi, na khempeuh kicing, Pasian thu kisam hi hong ci khat om ahi ve. Hih hun lai-a zong tua bangmah na na om ahi ve. Tua hi ciah hong pai un ci-in ah mangmuhna sungah Paul in ah mu in ah, mi khat, pasal khat mu in ah, tua sapna aw za. Tua panin ah pai in ah, a tomin ah ci leng, a pai tak ciangin, Philippi khua a cihna tua lai na na tung in ah, a neu 11 ah hi a i etsuk tak ciangin ah, tua lai-ah Lydia a kici numei khat, puanzuak khat na na om in, amah pen koi pan hong pai hiam cih leh Thiatira a kici mun khua pana hiah Philippi ah a pai hi. Tua lai-ah puanzuak, amah pen Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah, hih munah amah puanzuak, hih Thyatira a kici pen puan, san puan a za kinimte tawh sipuazi kibawl a minthanna gam hi ci ahi ve. Tua hi ciah tua pana a zum khat, hia lai branch office khat hong a, tua lai-a a pai hi ding hi ci. Tua lai a pai tak ciangin ah, tua lai panin ah Judah mite i synagogue a kici biakinn cih om lo. Biakinn a om theih nading, synagogue khat a om theih nadingin ah a law pen bang hiam cih leh, pasal 10 pha ding. Tua pasal 10 a phak leh bek synagogue biakinn khat kihong thei. Tua ahih kei leh biakinn synagogue om thei lo ci-in ah. Tua lai-ah amau pen hih Lydia-te pen tua a khua i a pualam gun ngei-ah, tua lai munah amah pen thunget nading, synagogue thunget nading om thei lo ahih ciangah, tua lai-ah amau numei pawlkhat kikaikhawmin tua munah thu ngen uh hi ci ahi ve. Tua thu ngen in ah hih Paul-te tua lai a tunsuk takte bang mu hiam cih leh, amau zong kigingkhol, kigingkhol in ah, thu khong ngen phot, bangci na sep ding, mission bangci sep ding ci-in ah kiging phot in ah, tua bangin a sep takte a tomin a ci leng, tua synagogue om dinga, thungen mi om dinga, tua lai-ah pai ni ci-in a pai takte, tua gun ngei-a numei thungente kiangah pai. Tua lai panin Pasian thu pulak hi, sharing bawl hi ci-in ah genin, Lai Siangtho siamte in ah hih Paul i tua lai-ah thugen pen, amah pen preaching hi lo. Tea hawl lo-in ah mi khat ta hih banga holim in ah, gupkhiatna thu gen maw, kuppih, Pasian thu kuppih. Tua lai-ah pen pulpit dan a gen zuahzuah hi lo. Tua leh hih Lydia in pen Pasian in a lungsim honsak a, tua lai panin hih sermon pen, hih Pasian thugenna pen amah in sang hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hiah na na gen suk ahi ve. A tomin a ci leng Lydia hong piangthak, tua khit takte ka inn uah hong pai un, Pasian mi khat in, a piangthak khat in hong tuat uh leh ka inn uah hong pai un ci-in ah aman tua Paul-te missionary-te na na sam in a inn ah na na paisak. I gen nopna, hih lai-ah tuni-in ah bang mu hiam cih leh, hih lai-ah tua khit takte a innkuan in ah kituiphum uh hi ci-in ah gen a, piangthak in ah kituiphum in a innkuan bup in ah pianthakna na na ngah. A neu 11 pan i et suk takte bang mu hiam cih leh, tua lai-ah numei khat, sila numei khat, amah in ah mailam thu ding gen thei, khanin nei in ah mailam thu ding gen thei ahi ve tua in. Tua pen a topa i uan-ngui income hoih mahmah sak ci ahi ve tua in ah. Sum tampipi ngah ciangah tua in ah a topa i sum lutnapi hi. Ahi hang Paul-te hong pai takte hih numeinu in ah a nung pan a ni tampi ci ahi ve. Amah hih Paul-te pen den a i genna, hia lai-a numeite i thungetna pai den uh ahih ciangah, Pasian thugen dinga, thungen dinga, tua lai a va pai den tak ciangah hih numeinu in ah bang na gen hiam cih leh, Pasian silate aw, hihte in ah gupkhiatna thu gen in ah, mite gupna thu, Pasian i gupna thu gen hi, ci-in ah a nung pan a aman tangko den in nisim a zui den. Paul in ah tua laitakin thakhat thu in ah tua a dawi pen hawlkhia pah lo hi ci ahi ve. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah bang ci hiam cih leh, thungetna kisam lai phot, hawlkhiat nadingah thu nget kul lai phot. Thakhat thu a hawlkhiat hi leh pen tua zah a zong amau nasepna pen Pasian min thang lo nai lo ding, mi tampi in zong thei lo ding, tawm bekin thei ding. Ahi hang ni tampi a zuih takte tua Paul in ah, nang dawi, hih minu sung panin paikhia, ci-in ah a hawlkhiat tak ciangin ah tua dawi paikhia in, tua khit takte hih sumlutpa zong a tomin a ci leng, a boss pa zong heh lua, heh lua ahih manin ah amah in ah a tomin a ci leng, hia uliante mai-ah, kumpite mai-ah, thukhente zumah, tua khualai zangah tua lai paipih in ah kimansak in tua lai hi puak in, tua lai panin a tomin a ci leng thong puak hi ci ahi. Tua lai-ah thong puak. Hih nu i dawi namte pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho siam khat in ah bang ci hiam cih leh, Ama i dawi namte pen thamdawi hi ci ahi ve. Thamdawi. Dawi zong a namnam a om ci ahi ve. Tua hi ciangah amah pen thamdawi hi ci. Tua bangin ah hawlkhia. A hawlkhia tak ciangin ah a boss pa heh luai manin a boss pa in ah hih mite pen thong sungah khia in ah tua bangin ah thong sungah denna hi ci. Thong sung i cih pen i theihsa hi in ah nuam khol lo ding mate. Thong sungah sun le zan zong kithei khol lo ding. Meitang pilpel lel ding. Paden pauh la om lo, khuadak theihna la om lo. Tua bangah om ding in ah, ahi zongin ah hih thong makaipa in ah, thong bupa in ah, thong cingpa in ah, amaute pen a sung tawng dongah koihsuk hi ci lailai mawk ahi ve. Tua zah dongah koih in a khutte sikkol tawh kihen, a khe pen khekol tawh, sing khekol mate, khekol tawh kibulh. Khekolte khawng no na thei ngei hiam mate? Ei khualam khawngah khekol om ahi ve. Thumang lote khawng hausate in ah khekol a awksak thei ahi ve maw? In sing zawlpi pen vutvang in ah tua lai-a a khe tawh kikilh cipa kikoih in ah, tua dana kikoih in, thong sungah om lai, tua bangah kikilh lai ding, a khut kihen lai ding, tua bangah thong sungah om uh. Hih lamah vuak cih taka a vua uh hi lai maw? Hih lam tenah, American tenah bang ciam cih leh, hih zah a vuak cih pen amau i upadi hi leh, amau hih America te pen mi khat pen abuse cih dan, bawlsiat simmawh cih dan omsak lo hi ve. Thongkiate zong thongkia lel. Ahi hangah Asia hi ta leh, tua hih Paul te hi ta leh zong, amau pen kivong ngei phot in ah tua khit tak ciangah thong lut hi mawk ahi ve. Nidangah ei Kawlgam khawngah zong thongkiate gen theih zel pen om ahi. Tedim khawng hi ta leh koikoi ah thong sungah thong khawng, thongkiaten, thongkia hong tuakten ah, thong sung a lut uh ciangah a sunga ten pen, lawmten pen zah lo, a vek vua, vuak huan ci mawk ahi ve. Vuak cih taka vua, si dek lianga koih uh. A thong kiat bek hi lo, tua bang vuak cih taka vua, an kipuak leh a ante uh suhmang. Tua zah dongah thong sungah zong persecution a na om ahi ve. Hih lai-ah Paul te pen tua bangmah kivua sisan naisan tawh thong sungah lut. Hih lamah i om ciang, a tui zong experience zong tampi kinei in ah, thong zong a sungah i pai lian loh hang kipai mun pian ahi ve. Court khawng zong kipai mun pian ahi ve. Na tampi mah a tui zong kinei ci ni in ah. A iang hih lamate bel den nai cih dan a, pawlkhatte bang nuamsa lel a zongsang a hiam cih na phuai om ahi ve. Bang hang hiam cih leh a thong bek kia ziau in vuak le bangte om lo lel ci ni. Bail bond ci-in ah kitankhia thei lai. Pawlkhatte bang, na thong kiat ding nai tua zen sam lai eh cin, ni nga ni tak khawng nasep a khawl ciangah va lut ziau in nipi khavak zingsang khawng tuakkhia khawng zong om ahi. A nai cing nai lo ciah kal kik ciah va lut zel lel tua dan a, bang ai a, na le muh tawh ci ding maw? Ama man hun hun a kia thei lel e hih lamah pen. A hiang zongsang kei vo maw? Halleluiah. Ei a te bel a kiam kei e. Thong i cih pen tua dan a nop loh dan pen. Ai a kiate bel zongsang khol kei maw? Hih lamah bel a tuamtuam tua a thuman kei leh a pumtung khawngah device khat kithuah in ah a paipaina ah mawtaw a hawl nop leh mawtaw sungah interlock kici in ah tua thuahsak in ah a mawtaw i theihsa ahi zongin ah a mawtaw a hawl ma tua mut phot, tua mut lopi a a hawl le pen a set kinu thei lo pah. Tua hi ciangah mawtaw hawl thei lo. Ahi ciangah mut henla zu a nam kei leh mawtaw zang thei. Cih dan hi, hih lamah bel a step a step a om toto hi in ah. Thong i cih pen tua zah, tua dan ahi. Zukham a mawtaw hawl khawng bang a kidophuai dan pen. Khatvei a sang kahte nangawn kahpih ngei kai ve. DUI. Nai 16 kah kul ahih ciangah Tua lai-ah bang hilh hiam cih leh, nang mawtaw hawl, zukham ah na mawtaw hawl pen nang a ding lian bek hi leh phamawh lo. Zukham ah na hawl takte mi tampi taih kha ding, mi tampi takte a dinga danger hi ta, lauhuai hi ta. Nang a bek dia lauhuai hi lo, mi tampi a dia lauhuai. Tua ahih manin zu na kham leh hawl lo ding ci hi lian ahi ve. Tua ahih cianga tel melmel lopi khawnga, kei thu hi i cih leh pen i tel giugiau ding khat kisam maw. Tulai bang deuhdeuh khuahun sia inah khatvei khawng tuak leh Kawlgam puak ding khawng ci pah thei lai maw. Tua ahih manin nakpi taka tuninah i kidop ding cih tua thong tawh kisai i gennopna ah. Tua ahih maninah hih lai-ah thong sungah Paul le Silas-te hong kia ta. Hong kiat tak ciangin bangci, amaute khua hong zan ta, zan 12, zan kim ci ahih man zan 12 kim hi ding. Amaute inah Pasian hong phat inah thu ngen hi ci mawk ahi. Pasian phat thu ngen, la hong sa hi ci. Charles Spurgeon inah bang ci hiam cih leh, lasak a cih pen suna lasak ahih leh bel mihai khat in zong la sa thei hi ci ahi ve. A hang pen khuavak ahih manin tua la pen aman lai en in a sa thei lel hi ci ahi ve. Praise and worship khawnga la sa thei kisak khak leh na hi nai dek lo dan ahi ve. Ahi hang zana lasa i cih pen lai la bang la kimu lo a, tua la hong pai taktak pen Pasian kiang pan hong pai bek hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin lasak Pasian phat i cih pen lungsim tawng le Pasian tawh kizopna taktak pana hong pai tua la pen a sa theite pen Pasian kiang pan hi a, lai en a sak theih ciang pen mihai khat in zong, a fool khat in zong sa thei hi ci ahi ve man. Ute naute, phatna i a thupitna, Pasian tawh kizom a, la sa a, kha la dongah sa to a, tua dana omna pen Pasian kiang pana hong pai taktak lasak theihna, Pasian kiang pana hong luang la taktak sakna hi ci-in ah Spurgeon in na gen ahi. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua i cih mah bangin thungetna le phatna i cih pen gal do nadinga gal hiam a hoih pen hi ci-in ah a kigen tampi tak banah, tua bangin phatna a neih tak uh teh, thu a nget tak uh teh bang hong ci, zin nakpi takin ah hong ling hi ci mawk ahi ve. Zin hong ling, tua zin lin a cih pen a zin a lin tak teh a thongkongte kihong, a khuta kikhihna sikhaute kiphel. Kawlgamah zin a lin teh a kongkhak bek kihong a, a mite a suakta cih bang om lo ven mah tawh nung bang. A veka a si lote zong na khempeuh kisia cip ahi ve. Ahi hang hih thong pen a bul dongah kiling in ah zin ling in, ahi hangin ah tua thongte kihong in ah a khuta sikkolte kekhia, a mite la bangmah ci lo, om dimdem. Tua laitakah thongcingpa pen khang lo hi ci ahi ve. Hih lai-ah seismologist a kici earthquake lam study a bawl, zin ling lam mate study a bawl tua piniasian tenah hih California a Institute of Technology a kici tua lai-a sanga hih denai gen maw, hih piniasian, hih bang a hiam, zin linna tawh kisai piniasiante, tua tenah pen bang ci hiam cih leh, hih thong sunga kilinga a mite bangmah ci lo a, a sikkhau bek kitata, tua dana hih pen a dang mahmah bangmah hi lo hi. Pasian nasepna lo mahmah a dang hi lo hi ci hi ci ahi ve. Tua hi cianga tua zin kiling tawh pen mi khempeuh a tomin a ci leng, a sih le zong a si ding, pawlkhatte ahih le zong liam ding, bai ding, ahi hang bangmah ci lo, ci mawk ahi ve. Tua bangmah ci lo in ah, tua lai panin ah thongcingpa zong dipkua lua, patau lua, Patau lua ahih manin tua pan ah amah le amah pen kithah sawm hi ci mawk ahi. Tua kithah sawmna a hang pen bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in a gen uh ciangin ah, amah tua a thong sunga om mite pen taisuah kha leh, a pusuak om henla, amah in thei loin ahih leh pen tuate a muh bang pen aman thuak ding hi ci. Romte i a thukhun pen. Tua hi ciah a mite tai khit leh amah zong tua thong sungah pawlkhatte pen amau criminal tawh sih dan a thuak dingte pawlkhat om ding. Tuate bangmah amah zong kithat deih ciangah tua lau ah mipi mai-ah a sih se sang ci amah le amah kithah sawm hi ding hi ci ahi. Tua hi ciangah amah tua bang kithah sawm in tua leh Paul in ah bang ci, ei, na khawl in, kuamah a pusuak om lo hi ung, om hi ung, nang le nang kithah sawm ken, khawl in, a cih tak ciangin ah, khawl in ah, amah kithat loin, mei hong tangsak un ci-in ah thong sungah tai phei a, Paul le Silas i a khephungah boksuk in ah, tua lai panin ah amah in ah a tote ci mai pak ni in ah, Paul-te, Silas-te pusuahpih in, a neu 30na sungah bang ci hiam cih leh, tote aw, hotkhiatna ka ngah theih nadingin bang hih ding ka hi hiam, ci-in ah a dot tak ciangin, Paul in ah, Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuan in gupna na ngah ding uh hi, ci hi. Halleluiah. Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuan in gupna na ngah ding uh hi, ci. A tomin a ci leng, amah in ah tua khit takteh Pasian thu amah le a innkuanpihte genpih hi, ci. Hih lai-ah pawlkhatte in ah telkhial thei ding maw? Khat in ah gupna a ngah takteh a innkuan bup-a ngah ding cihna a sa om kha ding hi ve. Tua hi lo. Innkuan sungah nang biakinn na paipai poh lecin innkuan aitang hi a cih bang om lo. Aman gupna ngah ding, tua hi leh na innkuan in gupna ngah ding. A hang pen bang, na innkuan un ah nang ngah photphot lecin nang na innkuan vei ding na hih man, na innkuante in zong gupna ngah ding cihna hi ve. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tua lai panin ah bang ci hiam cih leh, amah in ah Pasian thu amaute in ah gen uh hi, ci. A gen tak ciangin piangthak uh a, tua khit tak ciangin bang ci, amaute pen tui kiphum pah uh hi, ci. Hih lai-ah tuni-in ah i gen nopna, a diakin ah innkuan lutang in ah a khentatna tungtawnin ah a innkuan bup in ah gupna ngah hi ve. A innkuan bup vua, Pasian thu za thei, hih lai-ah a khentel thei ciang upa cing teng cihna uh cihna ahi ve. Tua ahih manin ah a innkuan vua gupna ngah ta. Bang hang, a pa un ah amah in khentat. Tua lai-ah Lai Siangtho siamte in a genna bang ci hiam cih leh, a salte zong pa ding hi, a tanaute zong pa ding hi, ci. Tua gupna a ngah khit tak ciangin a innkuan un ah lungdam lua mahmah uh a, tua khit tak ciangin ah i thongbupa in ah Paul le Silas-te pen a meimate uh sawpsak in ah tua bangin ah bawl hi. Tua khit ciangin a neu 33na, 34na sungah en suksuk leng, paipih in ah a inn ah ciahpih in an vak hi. A nuai lamah i etsuk takteh bang na ci hiam cih leh, amaute a innkuan un a lung uh dam mahmah uh hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna sungah tu ciangciang i et takteh bang mu hiam cih leh, khat veivei ciangin pawlpi in ah vei mahmah, conference khawng bawl, crusade khawng bawl, service, revival service khawng bawl. Ahi hang pawlkhatte, pate in la thudon khol lo, tate la sawl lo, innkuan la sawl lo, a ngei a ngei pawlkhatte khual khawng zin lel, sum tampi kibawl a, kibei a kibawl in ah veina om lo. a tentan kah ding lah om mel lo, piangthak maw ci leng lah, den a i cih dan a, Pa Thang in ah, i sunglam pan a Kha Siangtho in ah hong sawl. A Kha Siangtho nei taktak leng biakinn tun khawng thunget khawng nuamsa ding hi na piang in, a tua lah nuamsa maw ci leng nuamsa tak nai lo. A tua leh piangthak maw ci leng piangthak. Tua ahih ciangah i vei ding pen bang hiam cih leh i innkuan bup a gupna i ngah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Papi pawlkhatte bang tua i cih dan a, amau lah thudon lua i cih a, vaihawm lua i ciangah a zite khawng a phunphun zong a, nupite i phunphun tawh taten pen tua zahpi a za a za mang zo lo ahi ve. Innkuan mah a, nupa mah a i tate biakinn tunpih ding cih pen target ah i neih kei leh biakinn kitun zo lo ding ahi ve. Tua ahih man bang kisam masa, tun en leucin, innkuan bup a biakinn a tungte en gige leucin, a pate ahih kei leh innkuan lutang penpen in a vaihawm ahite hong tung kim zaw deuh dei ve. Bang hang hiam cih leh vaihawm ahih manin ah innkuan lutang khat peuhpeuh ci ni, nu ta leh pa ta leh, pate om nawn lote ahi zongin ah a nuten tua a vaihawm tak ciangin a taten na na zui to ahi ve. Ahi hang a pa pen in thudon lo a, a zite khawng bek in hi a, ahih leh a tate khawng zong hong tung zo mel lo ahi ve. Bang hang, a pa mahmah in ah Pasian thu awlmawh lo phot ahih manin ah, amah i awlmawh loh tak ciangin a taten zong thusim nawn lo, a nute a phunphun a ciakciak zongin. Tua ahih man nu le pate pen nakpi takin ah thupi cihna tuni in ah innkuan bup a gupna i ngah theih nadingin hih thongbupa, thongmupa in ah bang ci, Jesu a muh theih nadingin bang hih ding ka hi uh hiam? What must I do to be saved? Ci. Gupna ka ngah nadingin bang hih ding ka hiam a cih takteh Jesu um in, tua hileh nang le na innkuan in gupna na ngah ding hi ci. Ute naute, tuni in ah i pa limlim in ah Pasian sungah nuam hong sa limlim leh, tua hileh pa in ah a khentat tak ciangin, tuni tua ci ni a cih pen a zite a thahat lo khat hileh zong zite in zui ahi ve. Ahi hang a zi a thahat khat hileh a pa in a awlmawh mel lo hileh a pasal in lah zui nawn lo ta ci a, tate in zui nawn lo ta. Tua teng a pian loh nadingin pa khempeuh pen, ahih kei leh innkuan lutang khempeuh pen Pasian sungah nungta a, piangthak i hih nai kei leh tuni in ah, aw, kei bang ka hih ding kisam hiam? Jesu um in, tua hileh nang le na innkuan in hotkhiatna na ngah ding hi a cih bangin, tuni in ah nang le kei i kisittel a, innkuan bup a gupna ngah a, Pasian kiang innkuan a vangam i tun liailiai ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Halleluiah. Nidang in ah Palamcia lam in ah khatvei Sia Kam Hau in rapture pen 2032 ciang tung ding ci, ci sak hiam maw khat ci in ah. Tua bang hileh nai mahmah ahi ve. Hi lo hia? 2032 bang tung leh, hih lai-ah prophetic prophecy pen ko ka suan le ka tawh kinaih kibang pian ahi ve. Amah zong kei pen high school ka man teh rapture om ta ding ci leh ka sangkah zong bang khiatna om hiam ci ci mawk in maw. A high school man ding ka tuat toh ciangah tun tan ko khai cia 32 tawh kituak mawk ahi ve. I gen nopna, tunin rapture i cih pen bang hun a hong pai ding cih kitel lo hi mawk ahi ve. Tuni hi thei, zing ciang hi thei, tu zawh kum 10 hi thei. Tua ahih manin innkuan bup a piangthak sitset ding tua pen thupi pen ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai-ah Paul le Silas-te amau zan kimpi a worship night taktak ahi ve amau a. Worship night zan kimpi a bawl ding zong nuam tuan lo ding ven. A khut kihen, a khe kihen. Ahi hang amau Pasian hamsat ta leh Pasian pen phat in ah, Pasian tungah thu ngenin tua bangin a om takteh Topa in na lamdang sem hi mawk ahi ve. Halleluiah. I innkuan a ding ahi zong, i pawlpi a ding ahi zong, ute naute, Pasian maipha mah zong phot in, Pasian mah phat photphot in, Pasian kiang mah nai photphot in, aw, amah phatna sung mah ah tuni-in ah i hihna bang tawh amah pahtawi photphot leng Topa na hong sem ding mawk ahi ve. Halleluiah. No na pai un cihte hi lo. Innkuan a ei a ciat ding pen Pasian maipha a kizong hi mawk ahi ve. A zite i pianthak nading a pasalte in thalawh cih bang thei lo. Pasalte pianthak nading zite in thalawh cih bang thei lo. Tate a ding thalawh cih bang thei lo. Ahi hang thupha bel kithalawh thei gige in mu ing. Bang hang hiam cih leh a nu a pate thunget a hat mahmahte khong a tate in pen thupha ngah hamtang ahi. Siate sung bang ka hi ci et ngiaungiau kei ngaihsut taka. Sia pawlkhatte bang Pasian zang mahmah, a nute khong Pasian thu sungah a na hat mahmah, Pasian tawh a na kizom, nisim a thungen ngente khong na na hi cih dan maw. I cihnopna tuni-in ah Pasian maipha zon pen ei a ding ciat hi a, i tate a ding zong ahih leh mai amau khang a dingin ah thupha tua kipanin en zonsak thei mah, lei thupha ciang hi tua pen. Ahi hang vangam tun nading pen kuamah a dia thupha kizonsak thei lo. Tua ahih man nu le pate in ah ahi zong, u le naute a kuamah tekin innkuan sungah a piangthak nai lo a om leh tua pen vei a, innkuan a biakinn a tun zawh nading, i tun zawh nading. Tua pen crusade khong i neih takteh bang cih ding, thang zak banga lampi tuamtuam sat dingin koi cih leng hih pa hih nu biakinn tung thei ding ci-a innkuan a i vaihawm ding mawk ahi ve. Ei pen tua ci lo, nu le pate mah khualzin ding khawng vaihawm, nasep ding khawng vaihawm. Tuni off kei veng aw ci phiau lel. Jesu hong pai ciang no off te off lohte hi lo. Amah in thu ahi banga khen ding mawk ahi ve. Halleluiah. Vangam a ding pen tun hun om lai-ah i ngaihsut ding hi mawk ahi ve. Telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ute naute, lungngai in ah tuni-in innkuan in vangam i tungkim ding hiam ci-in ah ngaihsun ding hi hang. Kei ka lungkimna giugiau khat ah pen sangte a hoih a hoih lo zong thu khat ci ni. Ka lunkim uh pen nungkum khal sungah a siamahnu pen Doctor Ek a cih khat hi-in ah, tan a mucu pana amah pen doctor khat hi-in ah, tua in ah a pantah hi-in ah, hei Good News Club a cih om in ah, a sang after school ah Good News Club pen kal khat a ni khat nai 1 val deuh sung khong nei uh in ah, tua lai Pasian thu genpih in, tua kum 2 khawng kah toto tai ciangah khatvei amah bek pen a sangkhan sungah, sangkhan sungah la Pasian thu kigenpih thei lo ahih ciangah hallway ah ka genpih ci e. Na na vei in ah, a tua Good News Club ah zong thu khat lai, tua banah a sang sungah zong na na genpih in, tua leh hallway pana gupna na ngah hiam ci-a sit kei dan ei ve. Amah zong kap kei dan hi, gupna ngah ci-in ah. Tua leh khatvei phone sam ahi ve. Tua dan ah hi hi, Lun pen tua ci hi, amah in ah Jesu sang hi hong ci-a phone sam e. Amah in hong gen hiam hong ci e. In ka dot uh leh aman bel hong gen ngam lo in ah, ahi hang na hi takpi ci ni in ah. I gen nopna tuni-in ah sangte ahi zong, Pasian thu mah ahih kei leh a siate khawng zong Pasian a neite mah hi thei hi leh maw, tua bel zong ei teel theih om kei. Tua dan in ah Pasian thu mah tawh a na kinahvawh, thusia lasia leitung vaite a na hilh lo ding siate khawng nei lai leh sun a a sangkahnate zong a na hoih mahmah hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah innkuan bup a naupangte zong gupna a tel theih leh nu le pate in zong sit a, ahih kei leh en i gen theih kei leh Sunday school a hoih taka puak a, tua bek tham lo in ah camp khawng, crusade khawng i neih ciangin paisak tangtang a thu ngai un ci-in hoih taka hilh a, tua bangah i kipattah ding. Paul ute, Silas te zong thongmupa in ah gupna ka ngah nadin bang hih ding ka hiam a cih takteh, Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuan in gupna na ngah ding uh hi, a cih bangin amah in ah Jesu hong um pah, Amaute in Pasian thu gen pah, um pah, a innkuanpuhpa gen ahih man sang uh. Ama i up, dena ka gen mah bang automatic a khat in a up tak ciang a innkuanpuhpa kithehzak a gupna ngah mang hi lo ahi ve. A ngah theih nadinga amah in um limlim le aman vei din a tate, a zite, a innkuante, a salte, a veka tuate a ding vaihawm ding cihna ahi ve. Ei, pa dinmunah, nu dinmunah om in, i tate a ding, i pasalte a ding, i zite a ding vaihawm mel lo a i om le pen, tua pen tuni-in ah ei zong i gupna ngahna pen ngaihsut lai ding kisam ahi ve. Hih thongmupa in ah ngaihsun ahi ve, amah zong kiphawk pah tua khit takteh, a pianthak khit takteh, gupna ngah khit takteh, a lungdam lua. Tua dena a thongkhepa hi napi in, ahi hang tun amau liammate pen sawpsak khiankhian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A dena a galpa hi a, tun ah a lawm hong suakta Jesu hangin ah. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah, Khazih sungah i om tak ciang mi khempeuh i lawm ahih manin, Jesu tate i hih manin, Pasian tate i hih manin, tuni-in ah pawlkhatte in ah, mi pawlkhatte khong gen siasia, lang pangpang, hui phanphan, Pasian itna sungah omte i hih man, Pasian lawmte, Pasian tate. Tua ahih manin ah tua itna hih thongmupa in ah a neih bangin ah, dena a bawlsiat hi napi in, a vuakpa uh hi napi in, Jesu a san takteh tua pa pen kisikin, a bawlsiatpa uh amau i vuakna liammate zong a tunsakpa, a siansuahpa, a sawpsakpa hong suak kik ta hi. Tua ahih man ute naute, Jesu itna tawh ki-it in, Jesu itna tawh innkuante it in, Jesu itna tawh tuni-in ah i u i naute it in, veihuaite kivei in, gup ngah nai lote zong gup ngah ahih theih nadingin ah kivei in ah, Pasian thu a zak theih nadingin ah lampi i honsak ding ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih man ute naute, hih a tawpna Lai Siangtho ah bang na ci hiam cih leh, hih thong sung panin ah zan kim hi in a zingsang cianga kumpite, thuneite in ah, tuate na khahkhia vo a cih takteh Paul uh le Silas te in ah, amau pen ko hih Roman citizen hi a, bang hanga hih thu kisit lopi hong kipum khah ding, amaute hong paisak unla, escort hong semsak unla, amaute hong khahkhia hen, ci-a a kalh takteh, tua bangin ah kumpite in zong khahkhia uh. A hang pen amau zong Roman gam mi ahih lam a theih tak ciangin ah kumpite zong lau kik uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh Roman gam mite pen thu sit phot ding, dan tuah dei leh tua cia tuaksak pan ding. Ahi amau thusit lopi a vong ngei in, tua khit ciangah thong sungah koih uh ahih ciangah, bang hanga ko hih thusit lopi hong pum khah ding na hi uh hiam ci-a Paul in ah na na gen kik. Ahi hang bang na ci hiam cih leh tuate in ah thu um uh hi ci zen ahi. A kumpite in thu um tua ahih ciangin ah amau zong sangin ah a tomin ah ci leng pusuak uh a, tua khit tak ciangin Lydia inn ah tung uh a, tua lai-ah thu um mite kikaikhawm hi ci. Hih lai-ah tua thongcingpa zong om dei ve, thu um mi pen. Tua bangin amaute omkhawm uh hi. Ahi zongin ah tua thongcingte innkuante a neu 40na i et tak ciangin Paul le Silas zong thong panin paikhia in Lydia inn ah a zuan uh hi. Tua lai-ah thu um mite tawh kikhawm uh a, hanthotna kam a gen khit uh ciangin tua khua panin a dingkhia uh hi ci hi. A neu 34na ah, gina i sim leh 35 hong sim suk ning. Tua ciangin a inn ah amaute ciahpih in an a pia uh hi. Tu-in amah in Pasian thu um khin ahih manin amah a kipan a innkuanpih khempeuh a lungdam mahmah uh hi. Amah a kipan a innkuanpih khempeuh a vekpi vua thu um khin uh ahih man lungdam mahmah uh hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, i nisim nuntakna sungah innkuan a thu um a, lungdam mahmah a, Pasian itna sungah nungta a, aw, tuni-in ah khat zong Jesu hong pai ciangin ah a pelem lo dingin, tuni-in ah vei dingte kivei in, Topa min tawh i pawlpi in ah vai khat i gel ciangin zong, aw, kei le ka innkuan i kisap hi ei ci-in ah lungdam taka thusinnate hi zongin, a tuamtuam kikhopnate hi zong, Pasian maipha zongin ah a pai ngeungeu, innkuan mah kivei a, i u i naute, i lawm i gualte mah vei a, Pasian mai a zong kim dingin ah Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen.